Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиҭа, хәду ззаабауа арадиоазӡырҩцәа. Алитература аниарақәа радионаҭра ӡәықәҳҵеит. Иахьцәышәзадагалаз арадионаҭра ари апрограмма акәзыршауа иазкра ҿыц саамҭала хәаахәасрақәа иаалҳхыз аусақәа рабаркырак иазалҳхит. Шәарззырҩуеит аусақәа. Иабаӡагьы ҳәа ԥсаҩу сара сымшқәа, изаҵәыҭагьы игәырҵәага иауат, сгәы ишьҭыҵхуам, иааҵазгахыз сара сымхқәа, ауат иаарлыҵта исыласҳәаз аҟуат. Са саамҭа сзырҳаҵәуа сазыразп, ссаҭырқәа ауи ахазла изҩит, ауи аусқәа ужәыгьы исгәыӷит, исзырхиап, егьазышьҭасҵом уаҵәы, иагәынсырҩит. Ауи аусқәа ирыласҵеит сбзиабара, ауи аусқәа егьрыгсырхом аҟыл, ауи аусқәа егьраӷьасшьом сааԥсара, ауаа исылшаз егьалшарым аԥыл. Иабаӡагьы иџьашьахәу сара сымшқәа, изаҵәыҭагьы иҳәаԥсаҩа иауат, иаԥымшәҭында, иаураханда сымҩа, сахьынаӡанда сыиаҵәа иккауа. Қьангьашгьы азаазгхуам, исылшатә ишьақәсыргылныс, са сус исхауа, ауи ансимш ԥшаарап, қьангьашгьы азаазгхуам, исылшатә са исгәынскылныс, са сус исхауа, ауи ансимш ахәҭрап. Шьҭа сыԥшааит самаичуа са сбзаза уишьҭара, сшазхәыцуа, маӡа шьардагьы иаҟәсҭхьан, анцәа иамырла са сынха уишьҭара, дунеи аншара шьарда аасгәынҳәхьан. Ауаҩԥхьаӡа иазҳәеит сара слашара, слаԥшымҩа рыҵа-рыҵа ихарахеит, ауаҩԥхьаӡа иазҳәеит сара сылшара, сдунеи сызқәу маҷ-маҷымц иԥшӡахеит. Ауаҩԥхьаӡа иазҳәеит сара сгәынҩыра, са сыхаз ажәҩан дрыҵа иҵулахеит, ауаҩԥхьаӡа џьашьахәахеит сымшҩыра, са схәыцрақәагьы ԥсеисбаӡа ицқьахеит. Сгәы иҭаркуам иашьахәаӡак асауныс, ауи ажәала сақәцәажәахныс зны, сызҭымҵуа сымҩа рыҵагьы инасрауныс, исырхәыхырныс сыбзахара мааны. Қьазула иаҩҟьеит исзалмыргацкәа амшқәа, ауаса егьаҿасрысуам аԥшшара, искынплахеит уажәы маҷ-маҷымцара амцқәа, шьаҩаҩцәақәа иаасықәдырттаз сара. Сара аԥсауа ицеит сара сыбзахара, агәҿыӷьра ахъаз егьсзаанхом аамҭа, саргәырӷьаркәеит иаасцәымӡыз абзиабара, иазсымоу зымҩа ираӷьу сара сҭа. Аусақәа қьазула сгәы иааҭыҵит, маӡаҭа исымоу ақәырҵеит агәы, раҳа игәлаҳароу ажәақәа аасҿыҵит, са иааины сызԥшагылоу абаргәы. Мамыр ану, иану аҟаль ақәшәара, абзазара зымҩалагьы иазҳәеит, зшьапы аҭызхуа мчыла амааҭшәара, аԥхыӡқәа лнасыԥ ауи илаҳәеит. Абзиара иашьҭоу зны даниушт абзиара, мшаха-мшаҵыхәа инасыԥ албаушт, цҳашәыла иҷыгәу игәы анасасира, ишааԥну изааиз илақәа ирбушт. Дасузлакгьы игәы иҭоу зымҩа мамырызт, маҷ-маҷымцара иҭынчхараат ҳдунеи, дасузлакгьы ихы иҭоу зымҩа хаирызт, шьымҭиԥхьаӡа адаҳәрақәа изааит. Мамырызт ҳԥны ишьардазт аҟаль ақәшәара, абзазара зымҩалагьы иазҳат, ҳҭамгылуа зынзаӡәык иамааҭшәара, ҳара ҳзыззышаз анасыԥ ҳаниат. Саԥылеит сазаашыҟҭа абзахара, бсызхаҭа адунеи ду иқәу сраԥшп, иаасыдрымҵарны сашьҭап са ахара, абзазашьеи аԥсышьеи аҵарап, схагәыла сқьап, ауи қьангьашгьы азаазгуам, абзиара акәп сзызхәыцуан симшгьы, иаасзылахьта аԥшацәгьақәа, исызаасуам, сизылахьда са сгьилахуам заҵәгьы. Марала инасырхеит исхауа аусқәа, суаҳа закыла срыхәарныс сҭахып. Иахьҵәа сбзахара иақәцәажәауа суса, са сылахь аҭолҟәын ласқәа ирхып. Иацаԥахуа шымҩаҩсыз, иааиуаш саигәӷеит, иахьҵәа исхауа аҵыхәа инасырӡит, самаичуа зымҩа ираӷьу сҭаҳәра саишәеит, маҷ-маҷ мцаԥхьынҵыҩа аҿасҵеит. Издырит сазхьчауа амҩа исра шакәу, амҩа исра шакәу сгәалақәа зхьчауа, издырит ауи сыхаз хәдугьы шамоу, издырит ауи шакәу сзырчауа. Бзиаӡа избеит амҩа исра сҷкәын ишьҭара, сгьынҵыхуам ауи сыцымкәа сара, иаасдаҳәеит санымҩеисуа сара сгәҭара, издырит зны сшазыназуш схара. Сымҩеисԥхьаӡа џьашьахәахеит сбзахара, маҷ-маҷ мцара сыҽдырра ҵәалахеит, маиарат исзыбеит уажәы ацәгьара хара, ауи аазлыҵуа рыҵа иаасгәынҩит. Амҩа исра шбзазару рҳәахьад саԥхала, маныҭа иамоу алыркаахьад зқьны, исырҵабыргит ауи сара схаҭала, маныҭа иамоу сақәцәажәахьад шәкны. Аӷны иашымҭап, амарагьы ԥсыдап, маҷ-маҷ мцара ишьардахеит асы, иахьысында ари аӷны ласыҭа, иааснаҭхында аԥхара аԥасык. Исгәаԥхазт ҳәа са ари аӷны аԥшӡара, сгәы егьалаӡом ахьшәашәара иакну, ауаса самышшуаҭа уажәаанӡара исчҳауамца инҟәызгеит агәахәԥра исчҟну. Даҽа даҳԥны абзазара ччақәгылам, ауи аԥсарҭла егьсзалырсуам сара, даҽа амалькгьы са сдафҭаргьы анҳәылам, избзазауа дгьазыбжам иачҳара. Аӷны иашымҭазт, амарагьы ԥсыдазт, асыхьгьы иаанымшаскәа ҳԥны ишьардазт, ианакәызлакгьы сгәыӷарақәа ԥсылазт, са сылахь мҩа баргәызҭынгьы ихаразт. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара хышьқәан ицауа, иаманиа аԥыннурҭа, арса қьақәҭа бызкауа. Иаманиа саргьы сгылҭа, ба бахьыла сызнаԥшуа. Сԥшыҭа жәибеи сарҭагылхҭа, сызнахәы сызнабылуа. Иаманиа уаб мгәжәажәан, ажәа исзымҳәауа бымшьын. Бара сбықәлаҭа сабԥылныс, саргьы шәабыжҭа исҭахын. Уадырҩанагьы снагәыӷит, сыцәқәа схашлыхын снаԥшит. Ба бымҩаисит, ба бымҩаисит, рыҵа-рыҵа бхарахеит. Ба снаԥшит, са исызааит, раҳа иажәа ԥшӡоуп кара. Уа иабаб, уа иабаб, Нурҭа ибхаҵгылоу бара. Амара бмабаб занҟәаҟәуа, амза бмабаб зҿԥшуа. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара ԥышәқәан ицауа. бызхәыхәуа, амза акәма ба бызҿԥшуа. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара ԥышәқәан ицауа, амара акәма ба бзанҟәаҟәуа, амза акәма ба бызҿԥшуа. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара ԥышәқәан ицауа. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара ԥышәқәан ицауа. Бара шкәакәа ҷкәын имҩаисуа, бара ԥышәқәан ицауа. Ҵаацәазҭын арызҟы ауигьы узыфуам, даҽа рызҟ бзиақәак ухырхит, иуҭаххеит. Хъаацәазҭын уфачаҩчаи ауигьы узыжәуам, џькачаи стаканк уарҳәаԥса уаанхеит. Ахърыҟьара ианҳалуам абзахара, дасузлакгьы игәы иахәо изхеит. Егьарыԥшӡом ҷыда-мыда аԥсабара, ԥсы зхоу зымҩа ахцаратәҟа инҵеит. Ианҳалеит дара аҩаҵәҩыс дшьақәкызҭын, иҭаху иеиҳаҭа дамҳәусн зынгьы, ианҳалеит ауи иҩыласра ҵакызҭын, дымгәыжәкуазҭын иакәымкәа зџьарагьы. Ауаҭқәа аасгәынҩуазт ҳәа сабз изӡаҭа, аҵыхәаӡа зымҩа схарныс баргәыԥ, ауаса ишәасҳәеит, сыҩзацәа, маӡаҭа, ауат зымҩа сара исхарныс сҭахыԥ. Абзиара ахара, аҩаҵәҩасаа хадаҭа ирыԥхьаӡеит иашьардаҩы, зымҩа ирҳәеит, ианҳаӡара аԥсаа ауатла ишыршәауа имаану аҩы. Абзиара сашьҭап, ишсылшауа амш иааигьы, ицырбеит аҩаҵәҩасаа ишамоу хәы, ипату хсыркьнысгь сҭахым сара, наис-ааискгьы иааиҿысхныс сгьашьҭам зажә-зажәыкгьы ихәы. Абзиара ансхара ауи саниахеит, зҳаҭыр збауа сҳаҭыргьы ибахит зны. Ианҭынчу сгәы иаашиҭа ҭынчта ихәлахит, агәаԥара гьыҩныҵуам сара сԥны. Асрыцәҳәа ныҟәнагараат иҭкьииз дахьҭа, иаҿамсуаҭа иаакаҵәара адақәа, абзиара схазҭын, сус насрыскит сԥахьла, ишааншаз зымдыруа, исхысҳәит аԥшамчқәа. Ианбзазушзара ҳажәа смаашьауаҭа, аҩырақәа аҵыхәа инасырӡап, зжак ахазла сара сымӷынҵкәа уаҭа, сыззынаӡазгьы саҩсуам са сынхап. Сгәы срыбаӷьап мшиааигьы са схаҭала, ахаҵара самаичуаҭа исырҳап, сацәыхаразҭын сааихуам сара стәала, исымрыбжауа сгәы иҭоу зымҩа сырхиап. Ԥха ақәызт ҳажәа, ҳгәқәа ирҭазт имхьуаҭа, ауи ҳамрыӡуа иҳыцызт ансимшгьы, ҳшабазу ҳҳәап ауыла иҵаҳмкуаҭа, ҳазҵабыргзлап ҳгьаижьарым зынгьы. Ауи аҵкыс хәы змоу ҳа ҳыҟаз егьаам, ауи еиҳаҭа иаҳцриу егьаанымшат, иазҳымоу абзиабара ҩынагь амам, ауи ҳара ҳазхшаз, ҳазхшаз иархшат. Ақыҭ сазҭыҵыз саиԥхазеит шьардала, саҭарҭаԥшхеит издыруа рлакҭақәа, сқыҭ ахьыз сыргарныс сҭахып ус ԥшӡала, сқыҭ ахьызла иаҭысԥеит сцәырхақәа. Ауаҭқәалагьы срыԥшӡеит са сбзахара, ауаҭқәалагьы срыҵәалеит схабар, сахәыламкәа зынгьы шьҭахьла аҭхара, апҟала сцаркәеит иахьҵәагьы абар. Ақыҭ сазҭыҵыз саназхәыцуа сҵәаҭа, сгәы ҭынчхеит-ҭа, сбаӷьара аашьақәхеит, са сылахьгьы асықәԥхеит-ҭа мараҭа, аусқәа исзыхуш шмаҷым ҟаснарҵеит. Ауаса мцара сбзазеит сгәы смырҿыӷьуа, џьашьахәаҭа иакәшит сара сынҵра, сгьазхәыцхуам адунеи ашьа аазҿыхьуа, ҽарауныс сымҩа са исҭахып хара. Са исыкәшаԥхьаӡа, сымш саԥшныс сҭахыҭа, саагылеит-ҭа сазҳәаҳәит адунеи, сыгәгьы иаҳәит, умҩеис ухагәы ақыҭа, убаргәырақәагьы угәжәажәаҭа ураиааи. Сааҭгарақәа сырԥылуан абакрала, адаҳәрақәагьы сыԥхӡыла иабаркын, аҳәырақәагьы ирызсырҳәон чҳарала, аҽԥшьарҭа ашә са сыхазла иаркын. Ас бзазахьоу саԥшыхит-ҭа ҩадахрак, иансхьоу сара сыԥшыхьрысуа иансымҵыт. Иахыҟьаз асқәшқәа жәанапхыкла атхрак, мурадта аларԥшра зынгьы егьсымкыт. Саагылеит ансеиԥшгьы сара шьажьыҭа, аус сымхакәа сгьаабахуам сара, сгьаԥшуашым адунеи зынгьы ҟәашьыҭа, абзазара иаснаҭеит гәырӷьара. Заҵәгьы егьимҳәацт абзазара ма иараб ҳәа, баргәырак азымрыхәо дгьаншум. Сқәшышәк зрыцқьазгьы егьиҳәом, инсхьоу шьардаб ҳәа, ҳдунеи аҩнаӡа заҵәгьы дгьнаӡом. Абзазара ахьабзақәа алачԥап, абгаҭа иаазгәныҳәахьоу ҩаҵәҩыс дгьнымшацт, абзазара агаҭагьы иалазап, ауи злалоу зымҩа заҵәгьы егьимбацт. Абзазара сазҵабыргҭа сымҩеисит. Иаасрыхәеит абаргәырақәа сара, са ишсылшауала сынасыԥ сазаисит, ишаанымԥшьуаш сашьҭап гәҿыӷьракгьы сынҵра. Са исыласҳәеит сымҩеисырныс ишџьашьахәу, са исыласҳәеит сымҩеисырныс шмаирам, са исыласҳәеит сааԥсара бзиарак ишахәуш, са исыласҳәеит абзазара шамшьам. Иаасылахԥхьаӡа амыӷ, сбаӷьахозаап, ахьаақәа сгьрызхәыцхуам са иахьҵәа, ҳдунеи аԥны даҽаҭагьы иааншозаап, шьарда инаӡозаап иззырбаауа угәаҵәа, абзазара ҟабаҭ-ҟабаҭ иақәызаап, ауат зымҩа қьазула иаамудит, аҭынчрагьы абзазара иагәызаап, ауыла аԥсеисԥа угәы иаачызурдит. Сизыразԥса ҳа ҳахъазла иаазхәыцыз, аԥырасқәа ҳазцааиуан сеиԥшгьы, сизыразԥса ҳа ҳахъазла изырхәыхыз ахыҿқәа ҳазхагылоу зымҩагьы. Егьсхахәшаҩацам абзазара са сыхъаз, ауи иагәылҵуа аишара шьардап, ҟараҭа имгарыгьы сара сыхьыз, ацқьара сцәымӡуа сымҩа амыздап. Шәара шәазӡырҩыт ари апрограмма акәзыршауа иазкра ҿыц, сыаамҭала ахәаахасрақәа иаалаҳхыз, аусақәа рабаркырак ашьаҭала ишьақәҳаргылаз арадионаҭра. Алитература аниарақәа радионаҭра аулалҳаргьы шәымш бзиахааит.